zournalis, piblik ki pe swiv nou lo radyo, televizyon e rezo sosyal, Msye, Madanm, Manmzel, bonn apremidi. Byenveni pour en lot konferans lapres lo COVID-19 isi kot Departman Lasante pour ozordi, Zedi le 30 Avril. Konferans lapres pou swiv menm striktir. Pour konmanse, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, pou fer en mizazour zeneral lo sitiasyon COVID-19 dan pei, ensi ki prose pour retir bann restriksyon, an Angle e an Kreol. Answit, mon pou ouver lasal pour kestyon. Sak zournalis pou kapab demann de kestyon. Zournalis a lev son lanmen e mon ava donn li laparol. Ler zournalis in ganny sans pour poz son kestyon, i ava entrodwir son lekor e dir pour ki medya i travay. Apre ki zournalis in poz son kestyon, Dokter Gedeon oubyen Dokter Louange ava donn larepons. Swivi sa larepons, zournalis ava kapab demann en lot kestyon siplemanter pour klarifikasyon. Konferans lapres pou dir 45 minit. Apre 45 minit, nou pou terminen. Avan terminen, mon pou envit Dokter Gedeon pour dir de trwa pti mo final. Nou remersye zournalis pour zot konprenezon e korperasyon pour servi sa letan byen. Mon envit Dokter Gedeon aprezan pour fer son mizazour an Kreol e an Angle. Mersi, Nancy. Bonn apremidi tou dimoun prezan. Bonn apremidi tou bann oditer dan lakour. Mersi pour zot fidelite, de fwa par semenn omwen. Ozordi, i fer nou 24 zour depi ki nou ti ganny sa dernyen case. E ziska ozordi, napa okenn nouvo ka ki'n ganny detekte. Nou pe respond avek tou bann alert ki nou gannyen pour teste letan neseser, e pa detekte okenn ka pozitif ankor. Nou annan plezir pour dir ki annan ankor de pasyan ki'n teste negatif repetitivman dan sant tretman, e de nouvo pe sorti kot sant tretman pour al Berjaya an karantenn. E en lot Berjaya in sorti, in al dan lakour. So, setadir se nou zis trwa dimoun dan sant tretman kot Lopital Lafanmir Perseverance. Lendi, parey mon ti dir Mardi pase, Lendi ki pe vini, Lendi le 4, i mark en nouvo milestone, en nouvo letap dan nou repons pour sa lepidemi COVID-19. E Dimans swar, si ziska sa ler nou pa ganny okenn ka pozitif, nou pou fer en press release, en public statement pour anonse ki nou pa ganny okenn nouvo ka e nou pou kapab kontinyen avek nou plan pour retir bann restriksyon ki an plas Lendi bomaten. E sa ti'n ganny anonse depi avan. Me sa pa vedir ki Lendi bomaten tou keksoz i tourn parey ti ete lontan. Nou'n travay en kantite avek piblik, nou'n ganny zot korperasyon, zot langazman. E ozordi nou pe finaliz bann diferan guideline ek plan ki bann lorganizasyon in soumet an swivan nou bann gidans ki nou'n donnen. An tou, i annan apepre 25 diferan plan, guidelines ki pe ganny finalize. E sa i sorti kot diferan sekter de lasosyete, ki swa bann sekter prive oubyen sekter gouvernman. E sa bann plan oubyen gidans pe ganny anvoye dan tou sa bann landrwa. Nou pa pe dir ki nou pou ganny tou landrwa de le debi, me selman si annan landrwa ki nou manke, by boner semenn prosenn, pou fer sir ki tou dimoun i lo menm paz. Setadir nou pe swiv bann konsiny e bann kriter ki byen delinye lo sa bann plan, lo sa bann gid, pour fer sir ki nou, sa ki nou le fer avek dimoun pour anpese ki nou ganny transmisyon, si ariv en lot wave, si ariv en lot ka community, si ariv en lot ka COVID-19 Sesel, nou repons i ava vit, i ava aler, e nou a kapab kontrol li byen. Alors, nou anvi ki dimoun i konpran byen sa new normal, e i baze lo trwa pilye, mon pa pou aret repete, sa trwa pilye, premyerman, i annan pour fer avek vizilans, increased vigilance. Vizilans pour detekte dimoun ki kapab annan sentonm, ki kapab pe malad, ki kapab pe bezwen swen. Dezyenmman, social, parey nou dir physical distancing, me selman plito, i preski menm zafer. Social distancing petet i pa donn tou son lanpler, me sa distans avek en lot dimoun. I annan plen dimoun pa ankor konpran akoz nou pe demann sa social distancing. Plen dimoun ki dan bann landrwa travay, dan kominote pa ankor konpran. Me les mwan eksplik en pti pe akoz ki sa enportan. Social distancing i enportan pour ki si demen en dimoun i vini, i teste pozitiv, sa dimoun ki'n obor ou, son risk ki'n atrap avek ou, i minim. Me si nou pa fer sa, nou kontinyen reste koste koste kanmarad toultan, demen ariv en ka, sans ki ou'n gannyen, ou'n transmet en lot dimoun, i bokou, bokou pli o. Se pour sa, sa social physical distancing i enportan a toultan. Menm si nou pa pe ganny community transmission, me selman en pratik ki devret vin segonn natir dan nou. E trwazyenm pilye, i lizyenn. Letan nou koz lizyenn, nou koz lizyenn personnel, lizyenn pour netwaye lanmen, lav lanmen souvan, e osi annan respiratory hygiene, oubyen lizyenn respiratwar. Si ou annan en maladi respiratwar, ou pe touse, ou pe eternye, sirtou si ou annan lafyev avek, pa al dan bann landrwa piblik. E si ou bezwen deplase, met en mask, e si ou bezwen al klinik, fer zot konnen avan. E letan ou touse, ou eternye, pa fer li o vid koumsa menm, servi tissue. Si ou napa tissue, servi ou lanmans semiz, ou lanmans kor, oubyen menm ou koud, pour ki sa bann droplets pa al partou. I bann keksoz de baz ki nou pe demann dimoun finalman pour fer sa prevansyon dan kominote. Avan mon al lo en pti rezime an Angle, mon ti a kontan fer resorti en issue ki'n leve, letan mon ti anonse Zedi pase dan sa press conference, mon ti dir ki i paret ki annan bann peser ki al pes babara, ki al sot nou teritwar. Be SFA in reazir, i dir sa, zot pa krwar i le ka. Zot in ekrir en let, zot dir ki bann dimoun ki lapes babara, ki anrezistre avek SFA, zot ganny tre byen monitored avek Coast Guard, avek lotorite por, e zot annan sa ki apel vessel monitoring system abor, e a tou moman zot konnen kot sa bann dimoun i ete. Alors, zot in demande ki nou retract sa statement, e mon formelman retract ki sa pa ti korek, pa lenformasyon korek ki pe arive. Si vre annan sa bann sistenm, zot dir mwan pour dir an plas, i marse, alors, nou demann leskiz ki sa in ganny dir san ki nou'n fer bann verifikasyon avan. So, avan mon fer en bout an Angle, i annan, nou pe travay lo en grid, oubyen lo en latab ki'n outline tou bann landrwa, bann aktivite ki dimoun i fer, e pour dir a ki moman, si pou an Me, si pou an Zen, ensidswit, pour tou leres lannen. Kwa ki pou konmanse la an Me, an Zen, ensidswit. Sa pou ganny fer available avek medya, mon espere ver lafen lazournen ozordi, me pli tar demen. Donk, a 10 minit. E en dernyen dokiman ki pou available pour piblik, se sa new order. Apre ki sa in ekspire le 5, pou annan en new order ki pou met an plas, ki pou defini bann rasanbleman, ki bann grander group ki pou kapab rasanble, pou defini bann zafer ki annan pour avek vwayaz. OK, letan airport i ouver komersyalman an Zen. E bann lezot order ki pou kontinyen, par egzanp, zafer GOP apre le 5 Me. Mon ti fer resorti dernyen fwa osi ki vwayaz an Zen i pou byen ankadre anba bann advisory ki nou pou fer sorti, baze lo devlopman sa lepidemi aleksteryer. So, vwala, an gro, nou ava pa fer tro gran lentrodiksyon, mon kapab pran plis kestyon, me zis en pti bref an Angle. So far, our situation remains more or less the same in terms of the number of cases that we have in the country. We still have only 11 cases tested positive, and the last case was since the 4th, the 5th of April, sorry. So on Monday, it would be 28 days after the last case was detected, and that marks the maximum two incubation period. If by 8 p.m. on Sunday we have not picked up any new cases, we will make a public announcement that we have not picked up any new cases and that our plan to remove the restrictions that were in place, or some of the restrictions that were in place as was announced, will come into effect. We have been working actively with many, well, all government agencies and many private sectors as well to develop plans and guidelines that will be rolled out as of this week because they are being finalized now. They are all being reviewed. We have received close to 25 different guidelines and plans. Many are very elaborate and they define how organizations would do things normally, all respecting the pillars of prevention in terms of community distancing, vigilance, and hygiene. So this is being done, and we hope that organizations make it their duty, because there will be monitoring, and those who do not comply with the guidelines will maybe have to close down if they don't respect the guidelines. We will be issuing also a table that defines the different activities that can happen in May, in June, and so forth. This will be coming out by the end of today or latest tomorrow. It will be made available to the public so that people can see their area of work or their area of operations, when they can come. Many people know already from the announcement, but there are some areas that were not clear. It will be made clearer with this table. I think I will stop here for now and ask Dr. Louange to maybe say a few words before we take questions. Thank you. Mersi, Dokter Gedeon. Bon apre midi tou bann zournalis ki la e bann dimoun ki alekout devan zot e pe regard TV an se moman. Parey Dokter Gedeon in dir, nou bann pasyan pe kontinyen pe recover from sa viris. Nou ti annan nou, komansman lazournen, nou ti annan nou senk pasyan dan izolasyon, de, mon dir de in ganny desarze, zot pe bouz Berjaya, Beau Vallon Bay, so i ava reste zis trwa ki reste pozitiv dan sant izolasyon. Zot tou zot byen, zot napa okenn sentonm. Zot ankor pe undergo rehabilitation. The rehabilitation, reabilitasyon ki zot pe al, pe undergo, i physical, apre emosyonnel osi, psychosocial. Be Berjaya, nou, yer nou ti annan kat, nou'n konmans avek trwa. Ozordi, yer nou ti desarz enn. Me la avek sa de ki nou pe gannyen, ki pe ganny transfer Perseverance Family Hospital, so i pou annan senk lafen lazournen ozordi. Tou sa bann dimoun ki Berjaya zot byen. Nou'n osi, bomaten, nou'n osi ganny lakle pour bann fasilite ki nou pou servi pour karantenn. E si nou pou bezwen plis fasilite, nou pou bezwen servi li osi pour bann case ki mild osi, si nou kapasite i overwhelm. Sa fasilite Ile du Swet, i annan 32 lasanm. Dan sak lasanm, i annan at least de lili. I annan kat lasanm, bann family rooms, ki annan kat, trwa, i annan ki annan trwa, i annan ki annan kat lili. So, sa i azout lo nou bann fasilite karantenn, bann fasilite ki nou kapab servi si nou bezwen admit pasyan avek viris. So, an total, dan karantenn, nou annan 145 lasanm. E dan sak lasanm, parey mon dir, kapab accommodate plis dimoun, depan si zot an fanmir oubyen si zot an koup. Mwan osi mon ava aret la e nou ava donn laparol Nancy pour kontinyen sa press conference. Mon ava pran kestyon kot zournalis. Nou a pran premye kestyon kot Clive. Bon apremidi Dokter, Clive Camille, Telesesel. Petet en pti pe, zot in koz lo second wave la. Ki mannyer i ete sa second wave? Dapre bann trend ki pe annan aletranze, ki plan ki gouvernman Sesel i annan petet pour Departman Lasante, i annan petet pour mitigate en pe sa sitiasyon ka i arive, eski nou annan en plan ki nou fini konmans travay lo la pour asire ki petet i pa get out of hand ouswa i pa vin en pe kritik? Msye Clive, mersi pour sa kestyon. Mon krwar sa kestyon in ganny demande an plizyer repriz. E mon krwar la, mon krwar i pou plis ki 10 fwa nou'n reponn sa kestyon. Me mon krwar i enportan osi pour piblik konnen ki nou pe fer. E nou pe kontinyen travay lo bann model, kontinyen travay lo bann preparasyon pour si an ka i ariv en sitiasyon ki bor Sesel ganny tape ankor. Parey ou dir, en second wave. Ki mannyer i ete en second wave? Petet eksplik nou, Seselwa, nou pa konnen, nou pa'n zanmen eksperyanse. Ki mannyer i ete, eski i en keksoz ki vin pli worse, i pli pir, ouswa i mild, i preski napa nanryen? Laplipar letan, zot dir en second wave i en sitiasyon ki bor ou rekonmans ganny sa lenfeksyon. E parey nou la, si nou pou ganny en lot pasyan ki pozitiv e ki swiv avek bann lezot pasyan, nou pou konsider li konman en second wave. Nou pou konsider li konman en second wave. E la pour le moman, nou annan zis trwa pasyan ki aktiv e i anba, i dan sant. Si nou pou ganny ankor lezot pasyan, nou bezwen fer bann lezot envestigasyon, bann risk assessment, e kontinyen increase, strengthen nou bann surveillance pour nou kapab fer sir ki si i pou depan lo ki kalite case ki nou pou gannyen, si en community transmission, si en local transmission, oubyen si en enporte osi. Tousala i pou depan, nou aksyon pou depan lo sa, lo ki kalite transmisyon. Oubyen ki mannyer nou gannyen. Me pour reponn ou kestyon ankor en pe plis, nou ankor pe kontinyen travay lo nou surge capacity. Increase nou workforce, nou pe kontinyen travay lo bann lekipman, nou kontinyen pe travay lo bann fasilite, nou pe get bann model. Dernyen fwa nou ti pe koz lo bann models ki nou'n fer. Nou ti vwar nou letan nou dernyen model e sa enn ki nou pe kontinyen vwar, pe travay lo la, e si en case i vini, konman en cluster i vini, nou pou ekspekte nou ganny at least 500 case, even plis ankor. Ben nou pe travay lo apepre 500. Ki bor i annan 400 ki pou mild, 400 keksoz ki pou mild, pou annan apepre 100 ki pou severe avek critical, pou annan apepre en 20, 25 a 30 ki pou bezwen ventilators. So sa model ki nou pe travay lo la, ki nou pe plan pour, e menm sanmenm ki nou ankor pe rod fason pour acquire plis fasilite, zis an ka nou bezwen tou sa fasilite. Petet mon a redemann sa premye kestyon ankor, mon krwar ou pa'n tro konpran ki mon pe esey dir. Ler mon poz lo plan la, eski nou pou retourn dan en lockdown, ouswa nou'n aprann en leson from the first lockdown, ou konpran? Se sa lapros ki mon ti pe demande sa kestyon, an term plan ki gouvernman Sesel i annan lo la. Pa bann fasilite, akoz nou'n koz plizyer fwa lo Ile du Swet, nou'n koz plizyer fwa lo bann lezot. Me selman petet lezislatif, eski parey la, bann dimoun pa pe travay dan lakour, eski nou pou annan sa ankor? Wi, in fact, letan en second wave, pa neseserman ki i pou plis, li kapab en ka oubyen de ka. Me selman, letan ou fini clear tou sa ki la, si ou rekonmans ganny ankor cases, sa i en second wave. Zisteman, mezir ki nou bezwen pran i depan ki mannyer dimoun i behave letan nou tir sa bann restriksyon. Si letan nou tir restriksyon, nou fer menm konportman ki avan, nou pa respekte bann zafer social distancing, nou kontinyen fer parey avan. E la zot met zot lekor a risk retourn parey avan, retourn bann restriksyon sever parey avan. Me si par kont, nou war pour dir bann lorganizasyon in respekte tou sa bann konsiny, dimoun pe respekte sa bann gathering, ensidswit, bann mezir riske pa parey. So nou bezwen fer, sak fwa nou ganny en case, nou bezwen fer en evalyasyon otour sa case, pour gete ki mezir ki nou bezwen remet an plas e ki mezir ki nou bezwen, nou kapab fer dispansasyon avek. So i en sitiasyon tre dinamik, tre fluid. Me selman, nou prepar nou pour diferan kalite senaryo. Parey Dokter Louange eksplike, si i annan en gran surge, si i annan de trwa cases, kote zot aparet, lekel zot bann kontak, ki zot bann risk transmisyon avek lezot dimoun, ensidswit, ensidswit. Nou ava pran kestyon kot Joanna. Dokter, mon ganny en pe mesaz la kot bann dimoun ki annan relatives ki pou retournen e pe an tretman. Sirtou bann pasyan kanser, zot pe demande si sa bann dimoun, nou seksyon onkolozi isi la, i pare pour pran tou sa bann dimoun, si tou bann tretman i available ki zot pou bezwen, e ki mannyer pou pase kwa se an karantenn. Wi, pour bann pasyan ki aletranze, overseas treatment. Wi, nou annan apepre 10 pasyan ki'n ganny desarze e pare pour tournen. La an se moman, i plis MIOT, Chennai, India. Zot, nou ankor pe esper, letan nou pare, restriksyon i kontinyen ease down pour nou kapab konmans plan pour nou bann, pour anvoy avyon, pour repatriation, pour zot ganny repatriated. Zot, letan zot in fini, parey, nou pe ganny rapor lo zot. So, zot in fini zot tretman, i annan pasyan ki ti lo radiotherapy, i annan pasyan ki ti lo chemotherapy, i annan pasyan ki'n undergo surgery. Letan zot pou tournen, zot pou'n fini pare pour zot kapab cope Sesel, pour zot kapab annan tretman pour zot Sesel. So sa i pa pou en issue akoz nou pou ekipe, nou ekipe pour nou kapab tret zot isi. Zot ganny transfer isi zis letan nou kapab manage zot. OK? So, bann ki nou pa pou kapab manage Sesel, i pou kontinyen zot tretman dan Lenn. E mon dezyenm kestyon, i pour Dokter Gedeon, vreman, konsernan bann travayer dan seksyon konstriksyon. Menm si nou pe dir anforsi social distancing lo bann site ki posib akoz lafason travay, be bokou zot, zot landrwa dormi ankonbre. Zot landrwa reste, zot more or less enn lo lot. E mon konnen i en konsern nou'n leve avan, eski zot in ganny fer okenn progre dan sa area avek bann kontrakter? Wi, Joanna, nou'n fer bokou travay avek zot. Ofet, nou'n vizit, nou'n travay avek 161 ou 162 diferan landrwa reste. Sa i varye, bann gran konpannyen, bokou dimoun, bann ki annan mwens. E nou idantifye bann issues depi plizyer semenn, bann issues crowding, issues sanitasyon avek zot, e nou fer zot travay lo la pandan bann de trwa semenn, e nou pe kontinyen monitor. Nou annan en guidelines deza an plas an se ki konsern lespas minimum ki en travayer konstriksyon i kapab viv ladan. E sa i 4.65 met kare. So, si i pa meet sa minimum distance, sa depi lontan sa, i pa pou kapab, pa pou ganny permisyon. So, son kantite dimoun ki kapab mete dan son landrwa reste, i baze lo son area ki annan. E plipar, mon kapab dir, tou bann landrwa travay, bann landrwa ki anploy kantite dimoun, zot meet sa bann minimum criteria. Akoz zot pa meet, zot bezwen rod nouvo landrwa reste pour zot akomode zot dimoun. Me selman nou konpran, wi, ki annan challenges pour social distancing a toultan, me nou travay lo en baz optimum, kwa ki nou kapab achieve a sa pwen letan, e nou toultan rod nouvo fason pour nou kapab improve lo zot sitiasyon viv. Nou ava pran kestyon kot Shirley. Bon apremidi, Shirley Lesperance, SBC. I annan sa sitiasyon petet ki'n preokip bokou dimoun yer. I annan osi pour fer en sort of soulevman lo medya sosyal. Sa i sa ka kot sa koup Olandé i annan bann reaksyon ase negativ konsernan servis e swen ki zot in gannyen isi. Petet ki sa i vedir pour Minister Lasante, e nou annan, pour premye fwa osi nou'n antann ki bann etranze pou peye pour bann tretman ki zot in gannyen. Eski sa petet i dapre prosedir oubyen i an retalyasyon avek sa ki'n arive? OK, mersi pour kestyon. Ofet, letan mon ti vwar sa let, mon ti bezwen lir en dezyenm fwa pour mon gete si vre. Akoz premye lemosyon ki mon ti gannyen se en sagrinasyon. E toudswit mon telefonn, mon tann ti mesaz antre, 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 antre. Mon gete tousala menm, Sanmenm sa li dimoun pe share. E sa ki mon'n remarke se ki dimoun in eksprim zot lakoler, zot mekontantman, e i demontre sa solidarite ki Seselwa i annan anver Departman Lasante dan sa travay ki nou'n fer. Pour nou i fer nou sagren akoz de dimoun ki nou'n okipe, ofe si ou kalkil kou menm ki nou'n depanse pour tret sa msye, i kapab bokou plis ki sa ki tou sa bann lezot pasyan combine. So, depi sa in arive, nou'n, byensir, Foreign Affairs in ganny involved, Departman Zafer Etranzer, zot pran kontak avek, atraver zot konsil onorer Sesel, avek konsil, avek anbasad Nairobi. E lanbasad i dir gouvernman Olande pa asosye zot avek sa santiman ki eksprime dan sa lartik. E ofet zot dir sa zournal i abitye ekri sa bann lartik sansasyonnel. Premyerman, dezyenmman, zot in eksprim zot lapresyasyon pour servis ki gouvernman pe donnen avek son bann sitwayen ki isi Sesel. Nou lo nou kote, sa pa pou tir nou focus lo swen ki nou donn dimoun. Pa pou gete si ou Seselwa, si ou etranze, nou pou kontinyen donn swen. E nou pou kontinyen donn swen sa de dimoun ziska ler zot pare pour zot ganny desarze. Akoz sa i nou misyon. Nou'n train pour sa. Me selman sa ki mon krwar, e sa ki mon krwar tou travayer lasante i ekspekte, e sa ki tou popilasyon i ekspekte, se en apology. Mon krwar popilasyon Sesel, Seselwa i deserve an apology. Bann travayer ki'n travay lo frontline avek sa bann dimoun, ki'n donn swen, tou kalite swen kapab donnen en dimoun ki san konesans, ki annan en maladi enfeksye, ou kapab mazinen, i deserve an apology. Ou ki li la. Pe lo kote kou, mon a les Dokter Louange koz lo sa bann kou. Lo kote kou, parey ou konnen, letan ou tret en pasyan, i annan kou ki vin avek. E dan sa ka, sa msye Olande, nou ti'n konmanse akoz i ti'n ganny admit dan ICU pour apepre 15 zour. E sa in kout nou en kantite. E i ti'n ganny admit oparavan, avan ganny transfer dan ICU, i ti moderate, ti ankor kapab cope san masin. Apre i ti bezwen al lo ventilator. Apre menm, apre sa, i ti ankor fine, bezwen reabilit li, physically, psychosocially osi. E tousala i vin avek kou. E menm avan, nou ti'n konmans get lo fason ki mannyer pour kapab recover sa bill, nou'n fini, nou'n konmans koz about son insurance, e menm nou'n kontakte son konsil e lanbasad osi ki Maurice, pour nou gete ki mannyer nou kapab cover sa cost ki in incur letan i ti dan lopital. Wi, nou ti a swete donn en servis free of charge. Me selman, sa free of charge i sorti dan fon gouvernman e sa i pour bann dimoun ki bann sitwayen Seselwa. So, me si en etranze, nou fer zot peye pour tretman ki nou donnen. E nou Sesel nou fer en pe en fason diferan, nou annan sa kiltir ki nou pa demann larzan avan zot ganny admit. Parey en kantite bann lezot lenstitisyon. Nou trete, apre nou donn zot en bill. Petet a sa staz la, zot ti pou kapab dir si sa msye i ankor an izolasyon oubyen in al dan karantenn prezan? Wi, sa msye i ankor dan izolasyon, nou ankor pe teste li pour nou kapab fer desizyon si nou kapab desarz li. E i napa okenn sentonm. In konmans son reabilitasyon, parey son reabilitasyon fizik, in fer byen avek son reabilitasyon fizik. Me avek COVID, nou'n vwar ki osi annan nesesite pour reabilitate zot psychologically. E menm son madanm osi in pass through sa reabilitasyon psychological osi. E i ankor dan izolasyon. Letan i fini izolasyon, nou pou transfer li dan nou fasilite Beau Vallon pour nou gid i pou 7 zour apre ki in sorti dan izolasyon e kontinyen avek reabilitasyon psikolozik ziska ler apre i kapab al dan en lotel oubyen retourn dan son pei, depan lo bann restriksyon, ki mannyer bann restriksyon in large. Yeah. Mon krwar, zis pour, mersi, Dokter Laurent, zis pour dir ki mon krwar annou gard nou dinyite konman en pep. Mon kantite bann mo en pe for ki'n ganny servi, mon pa pou repet sa bann mo. Selman konman en pep, annou gard nou dinyite, annou pa reazir parey. Petet sa bann dimoun, zot annan zot prop dinyite, zot a gete si zot pou dir nou mersi oubyen non. Me selman annou gard nou dinyite konman en pep, nou solider, sa konman, annou gard sa solidarite. Annou move forward. E sa bann tretman ki, akoz nou annan duty of care. E nou konman dan healthcare, dan healthcare system, dan healthcare facility, letan ou vini, nou duty pour provide ou avek sa care. E nou fer, e mon krwar, mon salye sa tim ki'n brav pour kapab volonter pour zot kapab travay dan sant izolasyon pour sonny li e tou lezot dimoun ki'n pozitiv. E ou kapab imagine si ou ti en staff ki at risk pour sa viris. E nou salye zot akoz zot in pran tou zot prekosyon, nou pa'n ganny okenn staff ki'n vin pozitiv, e zot ankor pe travay for, zot ankor strong, e zot ankor pare pour donn ankor plis pour care pour anyone ki ganny enfekte avek sa viris. Well, mon zis le fer en komanter lo la, akoz sa i grav. OK, Dokter Gedeon in donn en bon advice, zafer gard nou dinyite. OK, me selman nou dinyite in ganny afekte severman. E ki kantite zot pou pran an konsiderasyon lopinyon piblik, OK, kont sa sitiasyon la, ler zot pou fer zot desizyon final lo sa zafer? Wi, i annan en kantite lopinyon piblik. Fodre nou fer atansyon ki nou pa les sa escalate ki vin dan sitiasyon kot dimoun konmans servi agresyon akoz i annan menm dimoun pe fer, met serten menas. Nou pa fer okenn leskiz pour sa bann dimoun, nou. Far from that. Me selman, i sanble kapab annan serten lefe sikolozik ki annan bann dimoun ki fer zot reazir koumsa. Ou konnen? Letan ou fer bann evalyasyon, ou vwar pour dir sa bann dimoun, zot in sorti ek zot lenfeksyon deor. Petet zot pa'n konnen, mon pa krwar zot in atrap lo avyon, akoz soon apre ki zot in arive, zot in konmans malad. So, i annan keksoz ki zot in gannyen depi laba. E dan sa let, mon krwar, sa lartik, i menm blanm bann travel agent pour permet zot travel. Me mon pa konpran sa kalite rezonnman. Ou war? So, annou plito de-escalate, en? I annan channel diplomatik ki pe ganny servi, annou kontinyen lo sa laliny, kot nou a kapab, mezir ki pou ganny pran avek li, son gouvernman i a fer le neseser. Nou, lo nou kote, nou bezwen kontinyen donn swen pour fer sir ki, si i annan demen en lot etranze ki vini, nou pou tret li parey nou tret nou Seselwa. Nou servi fasilite ki nou annan, nou pa pe dir ki nou parfe, far from that, nou pa parfe nou, nou annan en kantite defo. Me selman, ou bezwen aksepte nou servis ek son defo. Akoz, finalman, nou misyon se pour sov lavi, se pour donn lasante dimoun. E nou bezwen gard sa an focus toultan. Nou priyorite i pour care pour bann dimoun, donn tretman pour bann dimoun ki vin dan nou servis. E i kler akoz nou servis i ganny mezire par bann endikater. Enn bann endikater i ki mannyer dimoun in sorti dan nou tretman, dan nou sant, fasilite. En endikater i ki mannyer nou staff, si nou staff in ganny enfekte oubyen non. E tousala i ankourazan akoz i montre ki rezilta ki nou'n achieve i bon. Parey Dokter Gedeon i dir, i kapab annan lezot bann pti gaps ki nou pe kontinyen assess, nou kontinyen adrese. Me nou'n vwar nou sorti byen. dan term ki nou, touch wood, napa okenn pasyan ki'n mor. Laplipar nou bann pasyan in ganny sa tretman ki manke ti pou plis ki dan nenport en kantite lezot sant. E menm nou pe teste, nou bann tes, nou pe teste zot en kantite pour nou determinen kan zot kapab ganny desarze. So, i enportan pour konsider tou sa la, rather than rod en lapros punitive. Mon krwar, konman lasante, konman healthcare agency, nou annan sa leker pour trete nou. Nou ava pran kestyon kot Daniel. Bon apremidi. Mon kestyon i relye avek le kote lekol. Nou konnen pour dir Prezidan in anonse pour reouver lekol e osi airport, i annan risk petet ki ler ou pe reouver airport, i annan en second surge. Eski zot war li petet i pridan la, sa staz petet pour al reouver lekol, e petet ki mannyer bann mezir pou marse dan lekol, in terms of, taler ou'n koz lo social distancing, ki mannyer sa pou marse, akoz dan laklas bann latab i koste kanmarad, ki mannyer sa en pti pe pou marse. Apre, eski petet pa i annan serten keksoz ki Prezidan in anonse pour retir en pe bann mezir strik, eski in konsilte avek Minister Lasante avan i anonse? Mersi. OK, mersi Daniel pour trwa kestyon. Lekol premyerman, parey bann lezot landrwa travay, nou'n travay tre pros avek lekol. Anfet, lekol i enn bann departman ki'n pour en bon pe semenn pe travay lo zot gidans, ki mannyer zot pou retourn back to the new normal. E i annan kantite travay ki'n ganny fer, i ankor pe kontinyen ganny fer. E Minister Ledikasyon, li, konman i pran leadership, i pe menm kapte bann lekol prive osi tou, ki donn zot bann advice. Bann guidelines in ganny fer, me par kont nou konsyan pour dir tou bann mezir ki nou pe demande, i pa pou kapab ganny fer dan son totalite dan tou lekol. Dan serten lekol pou pli fasil, par egzanp, si ou get lo distans, social distancing dan laklas. Me letan sa nou pa kapab achieve good social distancing, nou pou servi sa ki nou apel optimal distancing. An dot mo, ou fer best use ou sitiasyon ki ou ladan. OK? Pandan ki ou pe prepare, ou pe fer lezot travay pour kapab improve. Dan bann mezir kot lekol, zot pe swiv bann menm prensip ki servi dan bann lezot landrwa travay, an term monitoring, vizilans parmi bann dimoun ki travay laba. E nou pe plan, si pou posib, pour met en dimoun lasante dan tou lekol. Menm si pa la plentan, me at least toulezour pou annan en prezans kot bann lekol. E i annan bann lezot monitoring ki pou ganny fer kot lekol. So, i annan tout en seri bann aktivite, seri mezir ki pe ganny pran kot bann lekol pour fer sir ki nou kapab optimiz lafason ki nou achieve bann lobzektif ki nou met, ki nou anvi achieve. Kot airport osi, e kot bann port of entry, lo por komersyal, lapes e lanmer, cargo, i deza annan kantite mezir an plas ki pe ganny servi depi plizyer semenn, ansanm avek bann lazans, nou travay tre pros avek zot. E kot airport, i napa bokou mouvman an term pasaze, me la i annan kat thermal scanner, temperature thermal scanner, ki'n ganny enstale kot airport. Nou bann zofisye lasante piblik in ganny training adisyonnel, zot pou resevwar plis training ankor avek bann frontline worker, bann dimoun imigrasyon, customs, bann ground handling crew, ansanm avek WHO, en training ki'n ganny prepare, ki pe ganny rolled out la. I annan sa ki nou apel health check lo bann avyon, letan pou vini. Sa pou ganny kontinyen. Apre, menm si laktivite komersyal pe konmanse an Zen, i pa pou like an open sky pour tou sa ki le vini. I pou dan en fason kontrole. Pou annan bann travel advisory ki pou an plas. E sa bann advisory pou baze sa ki pe arive aletranze. E de sa bann advisory, i kapab enkli medicals, test ki dimoun bezwen prodwi, e byensir restriksyon lo mouvman sorti dan serten sa bann pei. E byensir mouvman sorti Sesel osi pour al dan bann pei. E isi Sesel, mon konnen dimoun kontan vwayaze. nou pou met kondisyon, si ou ensiste ou le vwayaze, menm si ou pe ganny dir pour pa vwayaze, zour ou tournen ou pou al an karantenn e ou peye ou karantenn. Ou bezwen pey kou ou karantenn avan ki ou deplase pour al aletranze, akoz ou pe al against advice. Si nou met en mezir legal ki ou napa drwa vwayaze, nou kapab blok ou. Me si advisory, ou still deside pour ale, ou dir esansyel, ou bezwen pey ou karantenn pour al karantenn ler ou vini. Bann dimoun ki bezwen al pour rezon medikal, sa en lot zafer. OK, i esansyel. Konsiltasyon par Sef Deta, ki nou Minis Lasante, sa i lo en baz toulezour. I pa zis la depi lontan, depi sa break in konmanse, toulezour i annan konsiltasyon, toulezour i annan partaz lide, i annan partaz desizyon. E konman bann decision makers dan Departman Lasante, nou ganny sans rankontre, interakte avek Prezidan toulezour. So, pour sa, nou in en kantite pour kapab bouz vitman, bouz en fason konfidan, en fason byen organize e nou, avek dan lespri ki nou annan sa sipor Sef Deta. Napa kestyon kot Estelle? Bon apremidi, Estelle Changchu from Today. Nou'n tann zot koz lo bann diferan prekosyon ki bann staff ki pe tourn travay Lendi pou bezwen pran, tel ki social distancing e tou sa. Me what about bann staff lasante, tel ki dantis, bann hygienist, vi ki zot pou pe travay vreman pre ek labous, saliva, droplets, ki bann mezir prekosyon pour zot to assure their security? Thank you. Wi, mersi pour kestyon. Mon krwar i enportan ki nou osi dan lasante osi nou pe konmans retourn lo en nouvo normal e nou pou konmans ouver klinik en pe plis, bann maladi kronik, bann klinik spesyalize, parey ou'n dir, danter, bann loperasyon osi ki nou ti dir ki elective, ki pa kanser, pa emergency, sa osi nou pe konmans ouver. Wi, nou pe travay lo bann gid. La an se moman, mon pa konnen egzakteman bann detay ki ou'n demande lo kote danter, akoz i annan en tim ki pe travay lo la. E mon krwar menm la, ozordi apremidi, zot pe prezant bann diferan senaryo, pour zot deside ki zot pou fer letan zot pou retournen. Wi, i byen nou mete bann mezir neseser pour zot. Sa bann mezir neseser, i parey Dokter Gedeon i dir, i pou kapab enn, pour nou kapab detekte en dimoun ki malad avek sa viris boner. Dezyenmman, i pou protez nou staff kont sa viris si i arive en case in manke dan triyaz. E mon krwar i enportan pour nou staff, i enportan pour piblik, akoz si nou staff dan lasante i ganny afekte, i pou annan en gran lenpak lo nou sistenm lasante. Nou ava pran kestyon kot Ralph. Mersi bokou. Ale, mon pou demann mon de kestyon en sel kou ozordi. Premye, i konsernan zot pe al relax bann restriksyon as from Monday, e bann dimoun pou al travay, e bann food outlet an vil pou bezwen ouver. Me ki i annan bann pti dimoun pa tro konpran byen. Parey i annan bann food outlet ki son bar osi i operasyonnel ansanm avek son biznes. Parey kot Dolce, parey kot Coco Bleu, parey kot Marine Charter, parey kot Yacht Club. Eski sa bann landrwa pou ganny sans operate parey zot abitye operate, oubyen pou annan serten restriksyon lo zot? Apre, mon dezyenm kestyon, OK, parey zot konnen, nivo latransparans Sesel in ariv en oter enkrwayab, OK? Sa kestyon mon pe demann zot dan, in the spirit of transparency, OK? I annan sa lenpresyon ki zot de, sorry, as the commissioner, health commissioners, the team, ki pe fer tou desizyon dan pei. Be mwan, mon krwayans pour mwan, i dir mwan pour dir i annan de eleman ladan. I annan konsiderasyon lasante, ki mon krwar sa zot annan full kontrol lo la, e osi i annan konsiderasyon lekonomi ki nou pa kapab inyore akoz i mars hand in hand. Mwan, mon ti a kontan konnen, lo sa aspe konsiderasyon pour lekonomi, pour relans pei, pour biznes, ok, kote ki zot pe ganny zot bann injection into bann desizyon zot pe pran. Mersi. Ok, mersi Ralph pour de kestyon. Lo kote relaxation, lo bann restriksyon, nou pa kontan apel li relaxation. Nou apel li retourn ver nouvo normal. New normal. New normal. Yeah. I annan gidans ki nou fer sorti, bann bar ki tousel, i pa tonm dan menm kategori avek bann restoran ki annan en bar atase avek. Bann food outlet, apartir Lendi, apartir semenn prosenn, zot pe kapab konmans travay, enkli bann snack shop, ensidswit. Me selman gidans ki'n ganny fer, ki pe sorti la, zot bezwen respekte. Par egzanp, lakantite dimoun ki ou kapab pran dan en restoran. I annan en propozisyon osi ki bann restoran, i devret pran zis bann booking lo order. Si ou'n fer booking, then ou kapab ganny seat asize. Me pa toultan pratik ou kapab fer sa. So, i annan plizyer lezot propozisyon ki nou'n met devan, sa guideline i la pour zot servi, pour enplimante, pour fer sir ki zot achieve sa bann obzektif. Nou napa bokou bann bar ki tousel. Bann bar pou ouver en pe apre, bann bar ki 10 bar tousel. Zot pou vwar lo sa grid. An se ki konsern latransparans, in fact, Dokter Louange ek mwan, nou la konman fas en kantite dimoun ki pe travay in the background. Nou desizyon, sa ki nou pe kominik la, i pa zis zafer ki nou kas dan nou latet. I baze lo bann konsiltasyon ki fer lo baz toulezour avek en tim bann spesyalis lasante. Nou annan DRDM ki travay avek nou. I annan bann dokter, i annan bann nurses, i annan en diferan selil kot operations, planning, HR, finance, ki feed nou en kantite lenformasyon. E nou, nou zwenn toulezour, bann input i anmennen e desizyon i ganny pran. E baze lo sa bann input ki ganny avek diferan dimoun ki desizyon i ganny pran, ki enform larepons ki nou donnen, enform bann mezir ki ganny met an plas. E WHO i enn sa bann manm aktif a en nivo tre o pour ede dan sa bann desizyon. Mon pa pou kapab donn en desizyon, en lopinyon tro enformen lo sekter ekonomik, me selman i annan bann forum ki ganny, kot bann lezot dimoun ki dan lezot sekter i zwenn, e ki nou form parti, ki sa bann issues i ganny diskite. E tou le semenn, nou donn en cabinet briefing, ki nou brief cabinet, e la i annan bann diferan inputs from diferan sekter ki osi enform nou ki pe arive dan bann lezot sekter pour nou kapab pran bann desizyon ki korek e ki balanse. Wi. O wi, tou le Merkredi. Wi, pour zis add lo mon kote, dan term, lo kote servis. Mon konnen Dokter Gedeon i plis public health. Me lo kote servis, nou dan preparasyon avek reponn pour sa outbreak. Nou bezwen aktiv, nou bezwen, i annan bann desizyon ki nou bezwen fer. Akoz i enportan pour nou kapab, me nou pare an ka en cluster of cases i vini ki overwhelm nou servis lasante. Me i en fine balance osi, akoz lekonomi pei osi afekte nou servis. Akoz i pa zis, nou pa pe zis deal avek outbreak, sa COVID, coronavirus outbreak la. Nou osi pe deal avek bann lezot outbreak, parey measles, i ti en outbreak ki vin zis avan COVID. Nou annan osi bann lezot vaksen, lezot maladi ki nou bezwen immunize, nou annan lezot maladi ki nou bezwen tretman pour sa, parey dyabet, bann maladi kronik, dyabet, tansyon, kanser. Nou bezwen larzan pour sa. Nou konnen letan i annan bann restriksyon, oubyen i annan bann orders ki ganny fer, ki annan lenpak lo lekonomi. Nou konsyan ki i afekte nou. E i real osi akoz i annan nou stok medsin osi i ganny afekte. Nou stok vaksin osi i ganny afekte. So, letan nou pe pran desizyon, nou osi nou santi sa lefe lekonomi. Me i en balans ant met nou pare pour en outbreak, akoz si nou ganny outbreak e nou pa ankor pare, i pou en pli gro disaster. I en fine balance. Parey Dokter Gedeon, i pa zis nou de ki pe fer bann desizyon, en group dimoun ki'n ganny, en striktir ki'n ganny etabli. Wi, be mwan mon demann zot sa kestyon akoz mon krwar mon bann koleg zournalis pou dakor ek mwan. I annan en gro, gro konsern lo sa zafer ouver airport le 1er Zen, deor la, amongst the public. Mon panse ki between now and then, zot in nobou appease public opinion pour dir sa desizyon i en desizyon ki'n byen ganny pran. Mersi. Mersi, Ralph. Nou ava pran kestyon kot Shirley. An sa ki konsern bann maladi, annan en maladi ase nouvo, Kawasaki, ki afekte bann zanfan, ki i pe ganny koz lo la dan plizyer pei Lerop, menm Lostrali. Eski i en konsern pour Sesel? Apre osi, mon ti anvi konnen petet sa lot de pasyan ki dan karantenn, eski i ankor annan bann Seselwa ki dan karantenn? Wi, an karantenn. Sorry, an izolasyon. Izolasyon, ok. Izolasyon, wi. La nou annan senk, current, la nou annan senk pasyan an karantenn, ou senk dimoun an karantenn. Ou pe refer to sa trwa. Sa trwa dan izolasyon. Wi, nou annan de Seselwa, nou annan en etranze ek de Seselwa ki laba. Kawasaki i en maladi ki nou track tou maladi. Dek i annan alert ki ganny donnen, i annan en sistenm sirveyans ki WHO i met an plas kot anba International Health Regulations, ki met, ki enform bann focal person dan sak pei, sak fwa i annan alert. E i annan detanzantan ou ganny diferan outbreak dan diferan pei. So nou bezwen al verifye Kawasaki, ki kalite lenportans nou pou donn li. Be selman, mon pa kapab donn lenformasyon la, plis detay, be selman, wi, nou okouran pour dir en alert ki'n ganny leve. Parey isi nou annan alert dengue. Mon fek aprann ozordi, nou pe konmans ganny ka osi Praslin. Nou pe ganny bann ka sispe, i annan ka ki'n konfirmen par rapid test osi Praslin. So, Sesel antye i bezwen pran konsyans pour dir i bezwen up nou bann aksyon prevansyon pour anpes nou ganny maladi, sa maladi dengue la, akoz i osi ka serye. E son prevansyon i tre, tre senp. Mon krwar tou dimoun i konnen by now, ki pour elimin landrwa kot moustik i reprodwir. E sa ki swa otour lakaz, dan simityer, sirtou otour lakaz. Fer letour lakaz at least enn oubyen de fwa par zour, e devid bann po ki pe tenir delo. Bann plant ki kapab pe tenir delo kot moustik kapab pe breed, si ou kapab netwaye en pe, tir en pe sa bann plant, debwaz en pe. Akoz moustik i breed dan sa bann landrwa koumsa. E dengue i kapab serye, ofet dengue i kapab pran bokou plis lavi ki en kantite lezot maladi, menm dan serten pei, menm plis ki COVID-19. Sa maladi Kawasaki osi, bann pei pe asosye li avek COVID-19 en pe. Mon bezwen al rod en pe plis lenformasyon la. La prosenn fwa, nou a donn plis lenformasyon lo la. Pour gete si, Kawasaki pa en nouvo maladi li, by the way. I en lenfeksyon ki'n la depi lontan. Petet la zot pe war li pli gran lanpler. An vi kantite letan ki reste, nou ava pran de dernyen kestyon, nou ava pran kot Joanna premye, apre kot Estelle. Dokter, sa bann nurse ki ti pa dan, pe travay avek Minister Lasante ki'n vin on board dan letan COVID la, eski zot pe gard sa bann dimoun on board, epi bann restriksyon en pe konsernan viziter lo bann ward, eski sa osi pou ganny relax en pe, oubyen nou pou kontinyen parey? E bann, nou'n aprann pour dir pou annan en group zofisye lapolis Batswana ki pou antre dan pei ozordi, eski zot pe al dan karantenn? OK. Mon a pran ou dernyen kestyon avan. Wi, i annan en group zofisye ki pou antre dan pei. Sa demann ti ganny fer avek Departman Lasante. E nou'n met kondisyon ki zot bezwen al dan karantenn obligatwar pour 14 zour, kot nou pou monitored. E apre sa ki zot pou kapab deplase. So, sa i en kondisyon strik ki nou met okenn nouvo dimoun ki pe antre a sa pwen la, akoz nou ankor anba peryod restriksyon. Wi, pour lezot de kestyon. Lo kote visiting hours, nou pou retourn en pe, nou pa pou retourn back to ki mannyer nou ti ete avan, me nou pou kontinyen restrikte bann kantite dimoun ki pe vin vizite. Nou ti'n dir oparavan, zis de dimoun ki nou pou permet pour vizit pasyan ki lopital. E en dimoun ki'n anrezistre ki kapab annan drwa pour vwar pasyan alafwa. So, nou pou increase sa, nou pou kapab permet plis dimoun anrezistre pour vwar pasyan, me pour lo ward, nou pou still kontinyen restrikte ki kantite pasyan ki pou antre lo ward, pa, sorry, ki kantite viziter pou antre lo ward par pasyan. E nou pou kontinyen restrik zanfan, nou pa le zanfan lo ward. Sa i ti en sistenm ki nou etabli depi lontan, apre in ganny abize, apre in vin konman normal, sa nou pou kontinyen. Apre, number of hours, nou pe revizit sa osi, pour nou increase. Pa parey mannyer ti ete avan, me en pe plis ki ete la. Lo kote nurse, wi, letan ti annan en pe en order in regards to bann zis allow mouvman pour essential services. So, bann nurse ki ti dan bann non-essential services, e bann nurse ki ti dan bann lezot area dan lasante osi, ki nou'n met zot dan servis healthcare agency, sa osi nou bezwen retourn zot. Parey lo kote ledikasyon, la, me annan de trwa bann lazans ki nou bezwen retourn sa bann nurse ki bor zot ti ete avan. Me zot pou form part of sa nouvo realite. Bon, zot pou bann anbasader, bann champions dan zot servis, dan zot lorganizasyon, dan zot minister, pour zot kapab ed nou pour kontinyen monitor, met sa bann mezir, monitor sa bann mezir, e donn nou en feedback lo la. Wi. Nou a pran kestyon kot Estelle. Nou'n tande pour dir ler airport i reouver pou annan repatriation flights ki pou pe ganny fer pour bann pasyan deor e osi bann dimoun ki ti a kontan come back home from India ek Sri Lanka, if I'm not mistaken. Me i annan de trwa paran ki also konsernen, ki annan zanfan ki'n pri en pe partou otour lemonn e they want to come back home, vi ki petet larzan pe fini, sitiasyon pa tro oke kot zot ete, and they want to come back home. So petet, is there en keksoz ki kapab ganny fer pour ki sa bann manrmay i kapab tourn dan lakour, kanmenm zot a fer zot 14 zour dan karantenn? Wi, mersi pour kestyon. Parey ti anonse, bann pasyan ki dan Lenn ek Sri Lanka, pour bann dimoun ki laba deza, zot pou kapab pran sa flight repatriation ki, by the way, nou pa ankor fini planifye kan ki sa pou arive. Me selman nou pe plan li pour mwan Me. Sa i en repatriation dan en fason kontrole. Avyon pou monte, pou kolekte bann dimoun, e napa okenn crew ki sorti pour retourn avek zot. Par kont, si en dimoun i dan en lot pei, i pran lezot avyon, i vwayaze, vin dan Lenn oubyen Sri Lanka, deza sa vwayaz zot in fer avan, zot sorti dan zot containment zot ete, zot in pran en vol, i met zot a risk. E nou pe monitor sitiasyon Lerop tre pros, e nou vwar pour dir trend Lerop pe desann. So, pou ariv en ler kot nou pou pare pour dir sa bann dimoun dan diferan pei Lerop e Lazi, pour dir la i safe pour zot vwayaze, pour kapab pran en vol pour tournen. Me selman right now, sitiasyon pa ankor ase stab pour nou dir i safe ki zot kapab vwayaze pour pran avyon pour tourn Sesel. Mwan osi mon annan zanfan deor. E advice mon pe donnen, i pa ler pour vwayaze la. i pa ki anvi vwayaze, i etidye. Me selman, si ti totalman safe, dir, wi, ou kapab tournen, i ti pou OK, me right now, sa vwayaz li menm i en risk. E nou'n war pour dir en kantite transmisyon in arive pandan vwayaz. Se pour sa rezon osi ki lo kote airport, menm si laport komersyal pou ouver la, mon pou repete, i pa pou en open for all. I pou annan en strict control lo bann pei ki kapab rantre Sesel. E me nou pe gete nou an Zen, plipar pei Lerop pa pou ankor pare pour kapab vin Sesel. Zis pour antre dan en flight. Plipar pei Lerop pa pou ankor pare. Letan ou pe get bann prediksyon, ou war pour dir en bon pe pei dan Lazi, by Lostrali par egzanp, New Zealand, by Me, ver lafen Me, zot pou'n preske annan tou keksoz anba kontrol. Me si mon kote Lerop, i pou pran en pti pe plis letan. Petet into middle of June, petet pli tar an Zen. Petet nou kapab restriksyon en pe plis an Zilyet oubyen Out. So petet pour adres en pe ou bann konsern, vwayaz i pa pou vin osi fasil ki avan. Sorti dan sa bann destinasyon. Me selman, en pei bezwen kontinyen fonksyonnen ekonomikman. E plipar pei kot in annan outbreak, ki'n annan bann lockdown, ki'n annan bann restriksyon, zot deza pe ouver. Menm si outbreak i ankor pe kontinyen, zot war pour zot bann sistenm i an plas, zot kapab pe gard li kontrole, zot pe rekonmans zot sirkilasyon. Me nou, nou pe pran en abundance of caution, menm si nou pe mentenir nou aktivite komersyal, nou pe gard li de fason tre kontrole, tre modere. Vwala, mon swete mon'n adres ou kestyon sifizaman. Nou ava pran en dernyen kestyon kot Vidya, apre Dokter Gedeon a fer en pti rezime e pas mesaz avek bann dimoun ki pe ekout nou. Mersi, Vidya from Seychelles Nation. Dokter, ozordi kan nou pas anvil, nou trouve ki keksoz in retourn a la normal, ki pa ti sipoze. Konmsi nou annan bokou dimoun, annan bokou loto. E ki mannyer nou pou asire ki Lendi lapopilasyon i konpran sa social distancing e nou pena lafoul anvil? Wi. Byen, bon obzervasyon ki ou'n fer. Mon krwar i annan dimoun in ganny en mesaz, i annan pa ankor ganny li ase. Se pourkwa i enportan pour nou kontinyen ranforsi sa bann mesaz. E sa, en gran wikenn ki devan nou, dimoun pe degaze pour al fer zot bann aktivite. E mon krwar ler serten travay i ouver, petet keksoz vin pli kalm. Akoz dimoun i konnen pour dir, ou konnen parey imen la, letan ou met restriksyon lo li la, i rod sort fason pour li kapab pas otour sa restriksyon. E menm parey pour bann servis relizye, nou travay avek zot en kantite, e zot pare pour zot konmans fer lanterman semenn prosenn, me zot dir, petet zot ti a prefere konmans bann lanmes son semenn answit. Ou war? Me sa travay i bezwen kontinyen. Me mon kontan pour war, letan ou pas anvil, menm si i annan dimoun, nou pa war bann gran lafoul, nou war laliny ki byen distanse, dimoun ki konsyan, en bon pe dimoun pe fer sanitize, e bann ki met mask, ki swazir pour met en mask, zot pe met li byen. So, sa i bann keksoz ki ankouraz nou. Me i en louvraz ki kontinyen, nou bezwen kontinyen. Ziska ler, mon konnen si pou annan en zour laviktwar, nou swete, me selman, we hope to remain on top of things. Dokter Gedeon ava fer en pti rezime e pas en mesaz. Well, mersi Nancy. Napa bokou reste pour dir, selman sa ki enportan pour nou, a sa pwen pour nou, mesaz mon ti a kontan fer pase, ki Lendi, si keksoz i reste parey, by Dimans swar nou pou fer en press announcement, e Lendi keksoz pou retourn dan son nouvo normal. Nou konnen pour dir pa tou dimoun ki pou lo menm frekans an menm tan, me nou konfyan ki avek sa bann gidans ki nou'n prepare, avek sa travay ki nou pou kontinyen fer avek tou bann landrwa travay, tou bann biznes, nou kontan ki, nou konsyan ki zot pou donn nou zot korperasyon. E mon ti a profit sa lokazyon osi pour remersye medya. Nou pou kontinyen fer nou bann press briefing. Mon pa konnen si pou fer li tou le semenn, oubyen de fwa par semenn menm. Mon krwar sa enportan ki nou gard sa langazman. Petet anvoy bann nouvo figir osi pour koze. Zot rol dan ledikasyon piblik i kle. E san medya, piblik pa ganny osi byen enformen. Nou ti war o konmansman ki mannyer Facebook ti pe anvoy mesaz partou, partou, me konmela ou pa war bokou sa. Nou war en pep ki vreman bokou pli konpran, bokou pli edike an term lenformasyon ki nou donnen, e bokou korperatif. Nou remersi zot pour sa. E nou demann zot pour kontinyen reste avek nou ziska ler keksoz i ava kalme. E mon krwar avek sa nouvo realite, nouvo normal, nou tou nou pou viv en lavi bokou pli an ord, bokou pli happy, non? So, avek sa, mon ti a remersi tou dimoun dan lakour e swet zot tou en bonn fet travayer, trankilman, an fanmir. Annou priy pour kanmarad, mon a priy pour zot, zot priy pour nou osi tou, pour ki nou a kontinyen travay. Mersi. Mersi, Dokter Gedeon. E Msye, Madanm, Manmzel, nou'n ariv a lafen nou konferans lapres lo COVID-19. Mersi zournalis pour zot bann kestyon. Mersi Dokter Gedeon e Dokter Louange pour larepons. Mersi manm piblik ki'n swiv nou atantivman. Nou prosen konferans lapres pou fer Mardi le 5 Me, eksepte si i annan okenn nouvo devlopman. Mersi. Mersi. Hello and welcome to Future Proof, where we look at how advances in science and